Sebelumnya kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat kita mudahan diampuni dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, terkhusus dosa keluarga, dosa orang tua kita, mudahan diampuni oleh Allah Ta'ala lah, mudahan diampuni. Dan kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 kali dengan niat mudahan kita selamat dunia akhirat. Kita mulailah. Kita mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bi fadli walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Aziz Al-Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhaharat dhahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu an al-faslul awal fi syarrihi ta'am. Pasal yang pertama pada menyatakan gemar makan. Adapun syarrahut ta'am yakni sangat gemar makan dan melebihi kenyang daripada adat dan membanyakkan pada makanan, maka yaitu dicela oleh syara, dicela oleh hukum Islam. Seperti firman Allah Ta'ala, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wahai anak-anak Adam, ambillah olehmu perhiasan kamu pada tiap-tiap masjid dan makan olehmu akan makanan-makanan dan minum-minuman olehmu akan minuman, dan jangan kamu berlebih-lebihan pada makan dan minum itu, karena bahwasanya Allah Ta'ala bahwa tiada cinta atau tiada kasih akan orang yang berlebih-lebihan pada makan dan minum itu. Nah, jadi ini malam kita membahas tentang masalah syarrahut ta'am, yaitu gemar makan. Nah, di dalam kitab ini ujar Sidin, ujar pengarang kitab, yang diambil dalilnya daripada kitab Al-Imam Al-Ghazali. Ujar Sidin, salah satu sifat yang tercela bagi kita seandainya kita orang Islam atau orang yang beriman, seandainya kita gemar makan, nah itulah sifat yang tercela, itulah sifat yang kada dipuji oleh hukum syara.
Nah itu diantaranya. Alhamdulillah ini malam kita paham dan tahu ya, kalau belajar kita sudah alhamdulillah. Jadi seandainya kita masih gemar makan, senang makan, atau senang berlebih-lebihan untuk makan, nah kita kurangi ya, kita kurangi. Jangan lagi kita hendak berbanyak-banyak makan. Dari karenanya itu mesti ada kena timbal baliknya bagi kita lah. Pasti ada mudaratnya bagi kita tak. Palingnya kayak itu. Nah jadi seandainya sudah paham, sudah tahu ilmunya, kita pelan-pelan mengamalkanlah ya, pelan-pelan mengamalkan. Salah satu mudaratnya tuh orang yang banyak makan itu apa, pengoler kah? Nah itu ya, kalau pengoler dalam istilah beribadat, nah itu salah satunya itu. Dan juga kadang kalanya ilmu lambat masuk. Nah itu Bang, ilmu-ilmu yang baik lambat masuk dikarenakan banyak makan. Nah itu banyak makan ya. Salah satu nang Jepang nila ini di kisah di sini, bagi orang nang biasa, bagi orang nang ahli dunia ini menganggapnya enteng-enteng aja. Nah padahal kan kawa di enteng-enteng akan masalah nang kayak ini ya, kalau lah masalah yang seperti ini kada bisa digampang-gampang akan. Ini masalahnya ini menyangkut tentang masalah akhirat kan gitu ya, kalau ya. Seandainya kita koler akhirat berarti kita sakit juga pacangnya di sana ya, kalau lah. Nah itu Bang. Ya mudah-mudahan aja kita kada koler kesan akhirat. Nah ya kalau lah, kita kan mencari sebab, kita disuruh lawan Allah Ta'ala mencari jalan gasan menujunya ke akhirat. Nah adapun takdirnya, adapun iradat kehendak Allahnya itu seberatan kehendak sidin dan patwah sidin ya, kalau masalah itu kita kada boleh ompet campur lawan sidin. Nah tapi kita sebagai makhluk, sebagai hamba sidin, kita wajib berikhtiar, kita wajib berusaha ya, kalau usahanya kita hendak baik. Di antaranya kita jangan banyak makan. Nah itu ya, kalau lah di antaranya nang seperti itu. Atau sebagaimana lagi contoh yang lain bisa, seandainya kita pengoler, seandainya kita jarang menggawi ibadat. Nah kita usahakan sekira kita tuh jangan sampai koler beribadat. Contohnya nang kayak bertasbih, nang kayak berzikir, nang kayak membaca Quran. Nah beratan tuh pekerjaan baik, beratan lah, pekerjaan yang bagus seberatan, yang dipuji oleh hukum syarak atau hukum Islam. Allah Ta'ala pasti membalasakan, pasti dibalasakan lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada berdiam lah, kada. Allah Ta'ala itu selalu melihat dan membalas. Itu Bang Allah Ta'ala kita, itu Bang Allah Ta'ala kita. Jadi seakan-akannya kita melihat juga Allah tuh yang ada di dalam diri kita nih, dilihat selalu lawan Allah Ta'ala. Di luar apalagi ya, kalau lah. Nah itu jadi seandainya kita merasa dilihat lawan Allah, dipandang selalu lawan sidin, otomatis kita kada mungkin lagi hendak berkoler-koler, kada mungkin. Insyaallah lah biar kita utamakan lah nang terpenting, kita utamakan kesan akhirat dulu. Nah itu nang paling penting lagi. Yang paling penting kita mengaku aja seberatan kita nang hadiran ini. Nah Allah, kita mengaku seberatan kita ini. Nah kita banyak kekurangan di dalam ibadat, kita banyak kekurangan. Seandainya dibanding lawan dosa kita nang terdahulu, jauh banyak dosa yang kita kerjakan daripada patuh lawan Allah Ta'ala. Nah jadi kita balap aja mun kawa di balap, kita balap tuh ya, kalau artinya kita banyaki ibadat daripada maksiat yang kita nang bahari dahulu, kita balap mun kawa ya. Kalau mun masalah diampun lawan kada tuh urusan Allah dulu, kita berikhtiar dulu ya. Kalau tanda bukti kita nih, nah tanda bukti kita seorang hamba ya kan gitu. Jadi ikhtiari kita baik-baik masalah akhirat nih, jangan hakun kata terbelakang kita lah ya. Insyaallah bujur Allah Ta'ala mengisah yang disampaikan kepada Rasulullah, bujur Rasulullah, akhirat itu bujuran ada, mahsyar itu bujuran ada ya Allah ya Rasulullah. Embah itu siksa kubur, penyamanan di kubur itu pasti ada. Itu kada dustaan, kada, itu kada bohongan, kada, itu bujuran lah ya. Itu bujuran. Seandainya umpama kita ada bisi keluarga yang sudah meninggal, natunya tuh bujuran tuh malaminya.
Nang di alam kubur itu mengalami seberataan. Sebagai contoh, mama abah kita nang sudah meninggalnya melihat lawan kita, inya melihat lawan kita, jakanya kawa tuh jar kisah di dalam Quran juga ini kisah inya tuh hendak mahabarakan kayak apa inya tuh di sana. Sekira kita ini banyak besangu nang mulai di sini tuh jikalau kawa tuh, cuman kada kawa pang lah. Nah itu pang kayak contoh pulang, seandainya kita nih berkelakuan baik, si abah, si mama kita yang sudah di dalam kubur itu, insya Allah dapat juga sawabnya, dapat juga pahala yang kita kerjakan kelakuan baik kita tadi kan. Alhamdulillah, syukurnya luar biasa kita, tanda bakti kita lah, tanda bakti kita lawan kuitan kita. Kita sudah hidup ya kalau jarang berbakti lawan kuitan leh. Wah, itu bang tanda bakti kita sebagai anak lah biar. Mudah-mudahan mudah-mudahan diampuni Allah Ta'ala, insyaallah. Insyaallah. Di alam kubur itu yang itu pang ya kalau mudahan bagus beratan di alam kubur itulah, mudahan aman. Karena kita pacang ke situ juga ya kalau lah, kita kena pacang kesanaan juga beratan. Terdapat pulang kita lawan kuitan kita yang sudah di sana, biar lawan keluarga kita yang sudah matian terdapat bersapa-sapaan kita, bekasih sayang kita di sana, dapat nikmat yang banyak kita di sana. Alhamdulillah. Panas kada kepanasan lagi kita di sana, hujan kada lagi sudah kehujanan, apalagi garing kada lagi sudah di sana tuh. Asalkan hak bagus, asalkan hak ibadat nang ketujuh nang kita gawi, senang kita mengerjakan ibadat, asal itu aja lagi modal kita. Nah sekira kita tuh nyaman di sana lawan keluarga kita seberataan. Nah kayak contoh umpama ulun ada bisi kuitan yang sudah mati, nah kayak pian contoh seberatan yang sudah mati itu seberatan mengganang kita, mengganang nang hidup ini. Nah mudahan selalu kita modal teganang orang yang sudah matian tuh lah, mudahan jadi kita paham, jadi kita otomatis tuh ada remnya sedikit. Nah bagi diri kita nang kebanyakan menggawi maksiatnya, nah ya kalau jadi mudahan ada remnya, seakan-akan kita tegana keingatan kita lawan orang nang di sana. Jadi di Quran bang lah, di Quran apa aja, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tashkurun. Jangan engkau katakan orang yang mati di jalan Allah Ta'ala itu inya mati, jangan dikatakan mati. Bal ahya, bahkan mereka itu hidup, mereka itu nyaman di sana ya kalau nyaman banget di sana. Walakin la tash'urun, tapi kebanyakan ya Allah Ta'ala mereka itu nang di dunia inya kada terpikir, inya kada terenungkan masalah nang seperti itu. Nah itu pang nang mulainya camuh, nah itu pang nang mulai inya lupa lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan akhirat. Itu nang mulainya lupa. Mun inya ingat insya Allah mesti digemarakannya untuk akhirat daripada dunia ya kalau lah, mesti insya Allah. Mun kita tuh juga jaga bahasa diri kita sendirilah, seandainya kita mengoreksi diri kita nih, nah mun seandainya kita masih banyak melakukan yang kada penting kesan akhirat, kita rubah ya begamatan, kita rubah pelan-pelan lah. Kita kada mau sakit di sana ya kalau di akhirat kita kada mau sakit, cukup aja kita sudah di dunia ini sudah sakit-sakitan dah. Rumah umpama menyewa kita di sini ya kalau bian panas sudah kepanasan kayak orang, hujan sudah kehujanan yang kayak orang, kita di sini jangan lagi kita di sana kehujanan kepanasan, cukup aja sudah di sini leh, cukup aja apa juga hendak dikaji, apa juga hendak dituntut di dunia nih kada dibawa juga, kada dibawa. Harta mana kita bawa kan? Jangankan harta, anak bini gin kada kita bawa. Nang nyata-nyata sepengguringan kita lah bini kita tuh aman hakonnya mengawani gin sehari jarang ada nang hakon, kayaknya kada pernah lah, kada pernah terlihat bibinian tuh nang kita mati ditungguinya sehari semalaman sorangan kada terdapat dah. Nah tinggal kesadaran kitanya aja lagi ya Allah, tinggal kesadaran kita. Ya cukup gini sudah, cukup kita lah, cukup dah kita.
cukup kita lebih mengutamakan akhirat. Biar kayak apa aja bentuknya tetap kayak itu, tetap nang kayak itu, tetap nang kayak itu. Biar kayak apa aja, biar kayak apa aja. Mun di dalam hadisnya apa aja, aslihu dunyakum wa'malu akhiratikum. Ujar Nabi kita lah, baiki duniamu, gasan menggawi akhiratmu. Kan kayak itu. Kita perbaiki dunia nang kayak contoh usaha, nang kayak contoh pulang dagang, nang kayak contoh pulang gawian kita baiki sekira nyaman ya kalau dalam kita istilah ibadat. Nah tapi kadang kalanya sekarang ini terbalik, kadang kalanya terbalik, kita dunianya kita bagus-bagus, akhiratnya kita runtuhkan. Nah itu nang salah aturannya. Akhirat tuh lebih mendukung, akhirat tuh lebih diutamakan, aturannya nang seperti itu ya kalau. Nah itu bang, tekad salah itulah ya, keyakinan nang luput kada boleh kayak itu, kita kada boleh kayak itu. Jadi kita harus ubah nang kayak itu, kita harus ubah. Kita begawi, kita berusaha atau nang lain-lain tentang dunia itu gasan akhirat seberataan, bukan gasan hendak dikumpul-kumpulakan kada lah, kada kayak itu. Allah Ta'ala kada menyuruh nang kayak itu, kada disuruh nang kayak itu. Apa aja perkataan daripada seorang ulama, nahnu la natlubu wala naruddu wala nadakhir. Kami ini orang nang beriman, nang salik lawan Allah, nang sampai kami lawan Allah Ta'ala. Kami kada meminta untuk dunia, dan kami seandainya diberi kada pun juga menolak, dan juga kami kada untuk mengumpulkan untuk dunia ini kada. Nah itulah itu pang orang nang bujur-bujur paham Allah Ta'ala lah. Itu orang bujur-bujur senang, orang bujur paham, bujur tahu Allah Ta'ala. Nah mudahan kita beratan kayak itu ya kalau. Tapi insyaallah beratan ubahan pian kayak itu insyaallah. Insyaallah deh. Ya orang-orang nang matian jar pian apabila digandang jar. Apabila digandang telah jadi kisah dalam kisah-kisah guru-guru bahari, orang tuh menggandang kita lebih daripada kita menggandang inya. Nah paling bagusnya tuh karena kita yang bertuntung ini kita bacakan Fatihah ya Allah. Insyaallah dan selamat berdatang, nyaman berdatang di sana ya. Makanya apa kita jaka bahasa contoh lah, jaka bahasa contoh nih yang kita cintai, yang kita sayangi, dan sidin tuh cinta lawan kita. Melihat sidin senang aja kita luar biasa ya kalau ya. Kada perlu login kita dihabarakan, tapi itu pang melihat senang aja gin cukup bana sudah kita nih. Apalagi apalagi bersama lawan sidin nama masya Allah. Mudah-mudahan kayak itu karena kita barataan. Syahdan, seyogianya lah hendaklah engkau kurangi akan makan dan minum itu sekira-kira jangan sangat kenyang, karena yang demikian itu dituntut oleh syara. Demikian itu bimakna itu boleh diwajibkan, boleh juga disunnahkan, berbeda versi lah masalah itu ya. Jadi kalau untuk ayyuhas sadiq, orang untuk mendekatkan diri kepada Allah, ini jangan sampai kenyang parutnya itu, dan dipuji akan dia oleh syara, oleh hukum kita. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min amalin habbu ilallah min ju'in wa 'atash. Bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tiada amal yang terlebih dicintai lawan Allah Ta'ala itu, yaitu lapar, banyak lapar dan banyak dahaga. Nah itulah ya, banyak lapar dan banyak dahaga. Tentu bang yang paling dicintai lawan Allah kita lah, lawan Tuhan kita itu. Yang diantaranya nafsu dulu matilah. Diantaranya kita itu bang, keuntungan kita melapari perut, menghausi awak kita. Diantaranya itu dulu. Diantaranya nafsu kita dulu kada tapi kuat. Nah itu bang bagusnya lah. Nah itu bang.
Nafsu dulu diantaranya. Kehendak nih kadang kalinya kebanyakan diparut lah. Kehendaknya macam-macam ya. Nah kayak orang garing tuh adalah banyak kehendak karena garing lah. Kada dalih jarang banyak visi kehendak. Masalah makan bang lah. Dan kita nang kayak garing tentang makan ini, nah itu aja bang ya. Kalau nang lain terserah ya kalau lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalukum ilallah atwalukum ju'an wa tafakkura wa abghadukum ilallah kullu aqulin wa na'umin wa syarubin. Pada sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang terafdal daripada kamu ya Nabi kita, nang pada Allah Ta'ala itu, yaitu orang yang banyak lapar dan banyak bertafakkur, banyak memikirkan tentang kebesaran Allah. Nah itu yang paling bagus di antara kita. Jika bahasanya kita tuh juaranya nih, tapi orang tuh itu. Jadi inya tuh juara. Insya Allah di kelompok inya juga, di golongan inya juga. Seandainya sekampung inya nang paling banyak lapar, inya nang paling banyak tafakur, inya juara di situ. Paling hebat inya di situ. Jaka bahasa wali itu sahibil wilayahnya itu. Nah itu. Nah itu. Insyaallah. Jadi itu aja pian amalan hendak juara daripada kekawalan banyak lapar aja. Hanya lapar aja. Hanya kijabat tafakur ini berpikir lah. Kita memikirkan kebesaran Allah Ta'ala ya, terutama untuk diri kita sendiri. Nang kayak awak kita diberi sehat, nang kayak contoh kita diberi penglihatan. Nah itu sebenarnya kebesaran Allah lawan kita lah. Pertolongan sidin lawan kita. Itu kita sadari bujur-bujur, kita tanam bujur-bujur. Kita tanam, kita yakin akan dengan seyakin-yakinnya ya kalau ya. Kayak mata kita melihat bukan karena matanya, karena Allah yang memberi penglihatan. Mbah itu telinga kita bisa mendengar bukan karena telinganya, karena Allah yang memberi pendengaran ya. Kalau sama pun tangan, sama pun juga kaki ya, kalau beratan yang ada di awak kita beratan pertolongan Allah. Ya, mudah-mudahan itu bukan simbol aja kita jadikan lah. Mudahan kada kita jadikan teori, kada kita jadikan prakteknya. Mudah-mudahan kawan lah. Kita bergamatan kita kita minta tolong lawan Allah Ta'ala. Mudahan kita kau melakukan lah. Mudahan kawalah ya. Mudahan kawa. Mudahan biar anu berberkah nah ya Allah. Mudahan kitab yang kita belajar ini mudahan berberkah, dan pengarang kitab ini ridho lawan kita nang membaca, kita nang mendengar ya Allah. Itu japang lagi ya. Mudahan diridhoi. Mudahan kita juga beradab ya kalau menghadapi kitab-kitab yang kita baca ini berataan. Kita beradab, kita belajarnya pun juga beradab. Dikarenakan adab itu salah satu ciri dapatnya orang tuh ilmu itu. Ciri terbukanya hidayah dan inayah. Cirinya itu adab. Adab apa aja? Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi thumma amarani bi makarimil akhlaq ya Nabi kita ya kalau. Ya Nabi kita, aku ini orang yang dilajari adab lawan Allah Ta'ala. Bahasa kitanya Nabi dilajari Allah Ta'ala adab, berarti Nabi paling hebat di antara orang yang lawan makhluk yang lain-lain. Itu Pak. Jadi seandainya kita hendak banyak ilmu, kita beradab juga. Kita beradab paling penting adab dulu. Masalah ilmu itu ya kita kaji juga. Seandainya kata kawan sudah, yang penting beradab dulu. Beradab tuh paling penting lah. Ternyata lawan guru-guru kita nang melajari kita itu nang diantaranya kayak itu dulu, diantaranya kayak itu. Nah apa aja Nabi pulang. Kemudian aku disuruh, diperintah lawan Allah bi makarimil akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Nah itu jadi Rasulullah kayak itu disuruhnya. Dahan kita kayak itulah, dahan kita kayak itu berataan lah ya. Dahan gitu ya. Allah Ta'ala kada butalah ya. Allah Ta'ala melihat isi hati kita, sifat kita paham ya. Jadi kita kada kau melak-elak. Seandainya kita di hadapan guru kita seakan-akannya kita melak, tapi Allah tahu aja
mungkin salah pilih itu. Jika Allah menjadikan seorang wali lawan orang itu kada salah lah, kada mungkin salah pilih. Ya kala, kada mungkin salah pilih. Tinggal kitanya aja lagi biar mudahan kita bersih hati, mudahan kita bagus hati ya Allah, mudahan kita mau dilajari, mudahan kita mau beradab, mudahan kita mau beradabnya. Rasulullah menyuruh lah, Rasulullah menyuruh pada anak kakaknya itu ya. Ya Rasulullah, ya Allah. Dan yang terlebih Tuhan benci di antara kamu, yaitu orang yang banyak makan dan banyak tidur dan banyak minum. Itu banyak makan, banyak goreng, banyak minum kita leh. Iya, insyaallah. Jadi kita nih cocok aja ya kalau bahasa doa tuh kada dikabulkan Tuhan umpamanya ya kalau itu karena kita 3 buting ini terjalani terus lah, kada hakun sama sekali kita rubah sifat nangka kayak ini ta. Di antaranya banyak makan, banyak kuring kita tak lah gawian kita tuh, padahal tuh ulun kini sadar juga ada aja masih tak anu nangka kayak itu. Tapi kalau pilih tak orangnya kalau lah banyak minum ya juga ya kalau ya susu sedikit minum nah itu tak. Ya Allah ya Rasulullah, dahan kita kurang-kurang sudahlah, dahan kurang-kurang kita. Satu masalah, satu pertanyaan, jika ditanya orang akan dikau apa qadar makan yang dipuji oleh hukum syara dan apa kadar makan yang dicela oleh hukum syara, maka engkau jawab bahwa kadar makan yang dipuji oleh hukum syara itu ada 3 derajat. Yang pertama derajat siddiqin, yaitu yang lebih tinggi, bahwa menyampaikan mereka atas makannya itu sekadar yang menguatkan atas ibadah kepada Allah Ta'ala juga, bukan gasan dunia. Nah itulah itu garis bawahi bujur gula bahari. Jadi makannya khusus gasan ibadat aja, kada gasan dunia. Nah adapun kita kebalikannya mungkin, adapun kita niat kita makan sekira begawi nyaman, begawi dunia nyaman, itulah kita ya kalau lah ya. Ada orang siddiq ini khusus gasan ibadat aja. Jadi kada mungkin dapat kita pangkat nang pertama ini, mungkin kada merubah kita lah. Sifat kita nang ada nih, nah kali kita rubah kada mungkin dapat. Yalah ya. Kita yakin aja tuh ya, kalau kita akui ya, kalau kita akui kehinaan diri kita nang kekaya ini, nah kita akui ya kalau lah. Itu nang pertama. Adapun nang kedua, bahwa makan pada sehari semalam setengah mud, sehari semalam setengah mud, yakni setengah daripada 1/4 gantang fitrah, 1/4 gantang fitrah. Ya 1 mud nya fitrah itu 4 mud lah kurang lebih seitu. Nah 4 mud tuh kurang lebih 2,7 kilo aja kita bahasakan ya kalau. Jadi jaka bahasa makan kita tuh jaka wayah ini aja tuh lah. Sepiring tuh bagi 3. Kita sepiring ya kan nasi, kada pangjubung nasinya lah. Nasi itu kada kayak gunung, kada nang rata aja nasi. Itu bagi 3. Pagi makan, malam makan, selesai itu. Itu tah. Mun kada salah khilaf nang kayak itulah. Demikianlah yang diadatkan oleh Sayyiduna Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu dan beberapa jamaah daripada sahabat radhiyallahu anhum, karena makan mereka itu pada tiap-tiap 7 hari 1 gantang fitrah, dan syair daripada gandum nomor apa tak? Nomor 2 lah. Daripada gandum-gandumnya ada 2 gandum, ada gandum nang lemah lembut lah, nang nyaman, ada nang karas kah. Nah itu nang tabal. Nah itu bang adat-adat sahabat-sahabat Nabi bahari cocok aja pang lah, cocok aja. Iman nang Nabi kisahkan langsung nangkapnya karena makannya sedikit itu. Nah itu cocok aja.
cocok aja, cocok benar. Tapi kita mudah-mudahan kawa kena pelan-pelan lah ya. Pelan-pelan. Tapi pun seandainya ada orang beelang, umpamanya ada orang beelang, kita sediakan makan kita apa lah. Jangan jadi pelit-pelitakan ya, kalau boleh lagi makan banyak kita jadi kalau dihidangkan aja lagi tamu ya, jangan juga. Jangan juga leh, adik sedih hidang akan aja juga ya Allah. Cuman menyesaan deh kita di rumah kita kayak itu ya Allah, kita belajar nang seperti itu. Kita belajar, kita gawi bagamatan nang seandai kada kawas sedikin gawi nang gaya-gaya Sayyidina Umar makannya setengah mut sehari ya Allah, setengah mut sehari. Mungkin kurang lebih saya ini lah, secangkir ini lah kurang lebih. Bagi dua. Nah, bagi dua lah, jadi nang napas nang tangan cangkir ulun ini kalau nak kurang lebih lah, yang ini dibagi setengahnya pagi atau setengah siang atau setengahnya malam pulang, dikit mana lah kurang lebihnya kayak itu. Dahan kawa begamatan kita lah, begamatan paling bagus puasa pangle, nah itu paling bagus puasa. Tidak apa-apa ya kalau kita gawi-gawian nang kakak ini jadi masalah ya kalau lah kan. Kalau senang tinggi-tinggi kita belajar nih. Nang kita makan sedikit, yang penting kita gawi ya kalau ya. Nang kita niatakan makan kita kesan ibadat, nah itu benar ya. Niatnya itu lah. Niatnya itu aja, kita hendak selamat ya lah ya. Kita hendak nyaman. Kita hendak selamat, hendak nyaman. Habis. Itu yang kedua. Yang ketiga, derajat yang ketiga bahwa ia makan pada sehari semalam 1 mud 1/4 gantang fitrah. 1 mud. Nah ini Bang, kurang lebih secangkir sehari semalaman. Sehari semalaman secangkir. Nah itu. Munnya lauknya ayam Bang Bian jam ayam tuh ngaliham dikasih sama sudah balauk tuh ya kalau kurang gandum aja lawan minyak ya zaitun kan gitulah ya, mungkin kadang-kadang boleh aja kalau kadang-kadang daging sapi kah ya, kalau daging unta kah mungkin kadang kayak itu bisa ya, tapi jangan banyak ya, intinya kita belajar jangan sampai kanyang itu aja dulu lah ya, begamatan kita beratahan jangan sampai kanyang, intinya nang kakak itu aja dulu. Dan kita kau malakan lah. Ini papadah pesanan daripada Al-Imam Al-Ghazali lawan kita seberadaan. Jadi seandainya kita merasa kita ni saudara oleh Imam Ghazali, kita laksanakan walau sekali seumur hidup barang. Mudah-mudahan kawas selalu diamalkan. Itu aja intinya lah. Jadi aku Ibian kita ni saudaranya Imam Ghazali, menasihati lawan kita kan tanda kita saudara, kita patuh. Kita bujurakan perkataan Sidin, kita laksanakan biar sekali lah, biar sekali. Intinya kita kadang menyalahkan perkataan Sidin yang seperti itu. Ujar Sidin sedikit makan bagus. Apa seandainya ada orang memadahkan banyak makan tuh sehat, lain lah kita salahkan walaunya S7 ke S10 kita salahkan ya karena kenapa? Karena kita kadang mengikuti inya kada jangan nolong kita kena mati, yang menolong mati kita Al-Imam Al-Ghazali ya lah Muhammad ibnu Muhammad Al-Ghazali. Ya itu telah ya. Menjadi Sidin sedikit goreng pun bagus. Sidin, mun seandainya orang sedikit goreng kena raum je orang umpamanya kayak itu kada bagus. Nang raum tu kadang kitanya lah, kitanya nang raum. Kita ubah begamatan dah. Pelan-pelan kita ubah. Jadi mun mengantukkan tahniah dah lah begamatan anjuran syukurnya telah kita malam tidak anjurkan nang kayak itu syukur. Habis dan memakan yang lebih daripada ini yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan dekat kepada Allah Ta'ala. Cocok kai seandainya kita nih kada mau sampai ke hadirat Allah, kada mau sampai mendapatkan kasih sayang Allah, atau kada sampai kita makrifat Allah Ta'ala, cocok aja karena kita makan banyak, karena kita ketujuh kanyang, itu cocok kan. Seandainya kita nih kada sampai, nah mudah-mudahan kena dengan berkat kita mengurangi makan, dengan kita berkat juga menuruti apa yang ada di dalam di sini, yang dikisahkan kayak derajat siddiqin, derajatnya Sayyidina Umar, sampai derajatnya orang makan yang dikadarkan makan sedikit. Nah mudahan kawan, nah mudah-mudahan dengan itu kawan kita dekat lawan Allah, perasaan kita tuh selalu ada nih Allah lawan kita, mudah-mudahan leh.
Mudah-mudahan lah ya. Insyaallah tarem juga kita berataan tarem. Tarem kita menggawin kada baik tu tarem insyaallah. Nah sampai situ jikin dulu lah biar mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Hidayatus Salikin ini kita semua ditebalkan iman dan dikuatkan kita dalam mengerjakan segala ibadat, dan mudahan Allah tolong kita dalam segala ibadat itu dengan kasih sayang Allah, dan mudah-mudahan kita selalu ingat kepada Rasulullah bahwa ilmu yang kita kerjakan itu selalu Rasulullah melihat lawan kita. Nah mudah-mudahan seperti itu kita bertahan, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa kita, dosa keluarga kita, terkhusus dosa orang tua kita, yang mana yang sudah meninggal mudahan diampuni lawan Allah, yang mana yang sudah baik mudahan selalu ditambah kebaikan, yang mana yang belum baik mudahan baik berataan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Atub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham sayyidina Muhammad. Allahumma astur sayyidina Muhammad. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ببركة الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني. يا الله يا رحمن برحمتك يا الله، برحمتك يا رحمن، برحمتك يا الله، برحمتك يا رحمن، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.